מוצאי שבת קודש פרשת חזון תשע"ד. ערשטן שטיקל האב איך דערמאנט דעם טל חיים, דאס קען מען זען אינעם ספר, וועל איך עס נישט יעצט איבערזאגן, נאר כ'האב מוסיף געווען, ס'שטייט לא יכירו פנים במשפט כקטן כגדול תשמעון, לא תגורו מפני איש כי המשפט אלקי אלהים און אזוי ווייטער, איז רשי ברענגט דאך דא אראפ. זאגט די דין פרוטה מאה דבר אחר כקטן תשמעון שלא תימא זאלסט נישט זאגן זה עני הוא וחבירו עשיר מצוה לפרנסו, די דיין זאל זאגן ער איז אן ארעמאן ער איז ער איז אן עושר איז דאך א מצוה אים צו געבן פרנסה וועל איך מאכן דעם ארעמאן גערעכט מיט האבן פרנסה, אדער נאך א פשט זאלסט נישט זאגן היאך אני פוגע בכבודו של עשיר בשביל דינה וועגן א קלייניקייט עשני עכשיו איך וועל מאכן גערעכט, אבער ווען ער וועט ארויסגיין לחוץ, זאגט רשי תן לו, איך וועל זאגן פארן ארעמאן, פארן עושר גיב פארן ארעמאן, באט דעם אמת'ן ביסטו מחויב צו געבן אים, נאר זיך מאכן אזוי בטעם. בקיצור, רשי זאגט מען דארף אז מען וויל געבן צדקה וחסד דאס זאלסטו טון אינדרויסן, אבער ווען א רב משפט, א דיין משפט, איינער אינו אוהב מוז ער פסק'נען ווי עס קומט אויס, נישט קיין חילוק א איש מכובד נישט איש מכובד, אן עושר אן עני און אזוי ווייטער, מען קען זיך נישט רעכענען מיט די אלע זאכן. האב איך צוגעלייגט אז די בעל הטורים אויפן פלאץ ברענגט אראפ אויף כקטן כגדול תשמעון, זאגט ער כקטן יהיה בעיניך, ווען זיי שטייען פאר דיר פאר די דין תורה פאר דעם דין ודברים זאלן זיי זיין יהיו בעיניך שניהם כרשעים, וכשנפטרים מלפניך ווען זיי גייען אוועק פון דיר יהיו בעיניך שניהם כגדולים, פירוש כצדיקים. ס'איז געבויט אויף א חזל. קומט דאך יעצט אויס אז די בעל הטורים זאגט. אז ווען זיי קומען אריין זאלן זיי זיין אזוי ווי מ'זאגט רשעים, קליין, זיך נישט רעכענען מיט זיי, ווען זיי גייען ארויס זענען זיי מקבל דעם דין און זיי פאלגן, במילא ווערן זיי צדיקים אזוי ס'דארף צו זיין. איז דער אמת איז אזוי, דער בעל הטורים איז אן עצה פאר רשי, ווייל ווי קען דער דיין זיך פארשטעלן אפילו ווען ער זעט דער איז אן עושר, דער איז אזוי, דער איז א יחסן און אזוי ווייטער, נאר דער פשט איז אזוי, אז ער וועט גיין מיטן מהלך ווי דער בעל הטורים זאגט, אז יהיו בעיניך כקטנים, פאר די דין תורה זענען זיי רשעים חלילה, אז פשט איז און נאכדעם ווערן צדיקים ממילא איז איז נישטא קיין יחוס נישטא קיין עושר און עני, ווען זיי קומען אריין זענען זיי ביידע גלייך און ווען זיי גייען ארויס זענען זיי גלייך, מען גייט מיט דעם מהלך ממילא קען מען פסק'נען די דין תורה אזוי ווי ס'דארף צו זיין בצדק ובמשפט און אזוי ווי ס'דארף צו זיין, זאל דער אייבערשטער העלפן מען זאל קענען רצון התורה, די טעג זאלן ווערן נהפך צו שמחה'דיגע טעג, זענען גרויסע טעג, ס'זאל זיין די גרויסע ווייטע יום טוב מיט משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. גרויסן שכוח. כ'האב געוואלט פרעגן וועגן די ענין. איך וויל מאכן, היינט האט מען געזאגט א. אז היינט האט מען געמאכט א מי שברך פאר די ארץ ישראל'דיגע סאלדאט, וואס איז די רבי'ס חוות דעת אויף די ענין? ווען די אלע דיפערענצן וואס מאכן זיך בכלל ישראל מיט די רעגירונג, ווי עס איז יא מקובל ביי אונז, נישט מקובל ביי אונז, די גאנצע פרשה איז אן אלטע פרשה, אבער עס איז אן עת צרה, און און אידישע קינדער זענען א סכנה אין ארץ ישראל, און מען גייט נישט אריין אין די סיבות, און מען מאכט נישט די חשבונות פון כביכול, אדער אנדערע חשבונות, ווען עס איז אן עת צרה, און אידישע זעלנערס זענען זיך מוסר נפש מיט זייער לעבן צו פארטיידיגן אנדערע אידישע לעבנס, גייט נישט אן די אלע זייטיגע חשבונות, דארף מען מתפלל זיין פאר אז ס'זאל זיין די רבונו של עולם זאל אפהיטן די אידישע קינדער, די שונאים זאלן נישט האבן קיין שליטה, און די אלע סאלדאטן וואס קעמפן, אוודאי און אוודאי זאל רבונו של עולם צו די אידישע קינדער זאלן זיי צושיקן א רפואה שלימה במהרה בימינו אמן.